BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP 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 go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang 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 go back! Go back, go back! Go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang amephi kekai nangkok lo. Tuliram Ronghang amephi kekai nangkok athe ke lahelo. Athema alangli kachekrong abangke Karbi Anglong lapen Inglong arat aphan chinghonpik lapen keraikomji aphansi arjaplo pusi kaiketa arat ahin alangli chepaklang. Seta APHLC asong pen ke ajir keding mena pubomlo kali. Alangli ke, alangli methang anghoi si chinghonchot ke. Labangso keche kebe aphan longle apatta pipelo. Lease patta si piji pu labangso alamthe kacheprai ke ajir ding hoilo. Seta laso alam non nangchonthor aphi abangke keche kebe atum thurpaklo. Non abangke CEM Tuliram Ronghang akehai alangli methang kachematha abangke neli methang anghoi avedetpo. Laso apotsi nonke neli methang anghoi kacharaikomji aphan abangke nonke keche kebe a-voters nangkokji apot longle patta piji pu abangke alangli non abangke rat athengno jai nangkoklo non. Lease patta, lease patta kali. Miyadi patta ta kali. Keche kebe atum aphanlo pulotangte longle apatta kipiji alam amatsi avedet. Lake klardak alamlo. Seta non CEM akehai abang non miyadi patta piji pu abangke lake ang angkilitlo, kaningje ta ang angkilitlo. Miyadi patta ke ilitum Karbi atum anta Inglong aso atum anta kelongle atum dopiklang. Seta pini abangke CEM akehai abangke Karbi Anglong along dynamic leader pu kehangjo, kero karcho poho karvak abangphu pini abangke keche kebe aphan therak repin pen, phere repin pen, alangli chikilik repin pensi non abangke keche kebe aphan miyadi patta piji pu abangke alangli rat athengno si ningjedaklo. Lapen anpar kahiji meme alam dolang ma. Miyadi patta le kipilo pulotangte dak Karbi Anglong abangphulo puke lake klardaklo, thirklonglo, anpar ke akaprek ason ke pi athai avelo. Miyadi patta longle le kelonglo pulotangte, dak amonitlo pulotangte kedokave a-documents do anta laso amonit kelongji a-ot dolo. Hithi kulat pen kechenglok, dak election kethur pen kechenglok, vote kejok pen kechenglok, Karbi atum kopuson ma ajakong, halaso ajakong ateng keche kebe atum ta lake longlokpo. Ante pini Karbi Anglong arat itum charju sinang. Lapuson ajakong, ilitum kopuson ajakong si non kedo ma, lapuson thot ajakong keche kebe arideng ilitum padam ingtung ma. Laso alam abangke pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat ta labangke arjupek nang. Lasi pini dak amephi kekai abang lahelo. Numal Momin aphan Hemprek aphuthak lam kaningje apot Karbi Anglong arat kedo-an ta amephi kekai thurpak. Seta pini CEM Numal Momin koson ma kaningje lapuson thot kahiji meme alam kaningje ahut pini kopi apotlo Tuliram Ronghang kehai aphan chesong hai vangvedet ke. Neli karju kangtung ke-ongdung atum CEM angki kachomatang atum saise ma. Laso apot tong chesong haidet ma. Labang neli arjung tungduk. CEM kaningje pen Numal Momin kaningje ke kacheprek ke thangta avepinlo don marli atum. Thangta avepinlo. Jongsi ilitum lin pulotangte CEM kaningje abang litchet lang. La litchet lang. Emethang angbong, emethang arat pen kethurvek abang pusi pini lapuson keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kelang plot kaphere repin katherak repin a-ot kedo pusi lason kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hijim nang, hijim vek nang. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji, lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lake lampar, lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kopasi ningje hai abang do mati. Komane do ma? Karbi Anglong arlo komane dolang ma lason? Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma? Avelo. Tuliram Ronghang avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangchesong haidet. Itum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke. Komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si karjak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebom lang pulotangte Karbi Anglong ke itum kereng un-elo. Don marli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nang Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo. Jongsi laso alam checheng-e pule APHLC pen chesong ya angkel mat pen. Chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphrangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen Inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo non ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi dak Karbi Anglong kekim pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachepalulo lake. Lasi lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijim vek nang. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. Non ke Karbi lapen Inglong arat along kachepachong athai kavesi non ke ha non tribal alongsi kachepachongdam non angthek nangklangrok non. Lahelo angtheklo.